Shalom, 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 pep de Die. Leternel, mo bienneme, inn met lor mo leker, mo fer enn mesaz, amen. E mesaz la, li pou enn mesaz dexortasion, enn mesaz lansegnman, enn kominion fraternel, amen. Donk, Die dan so parol, li dir ki si to konfie twa an Leternel, to gagn lafors, to gagn laviger, to pou ena lenerzi, to pou ena lafors d'enn bif. Amen. Li dir twa ki si to konfie twa an Leternel, to pa pou sansele, li pou sekour twa. Amen. E si nou get dan laparol de Die, dan Ezai 26, le verse 3. Ezai 26, le verse 3, amen. Alelouya, gloire à Dieu. Li dir, à celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, la paix parce qu'il se confie en toi. Amen. Vedir ki kan nou konfie nou an Leternel, Ezai 26, le verse 3, li dir nou, à celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix parce qu'il se confie en toi. Amen. Vedir ki, kouma nou konfie nou an Leternel? Labib dir ki si nou konfie nou an Leternel, kouma nou konfie nou dan Leternel? Labib dir ki si nou konfie nou dan Leternel, nou pou dan lape, amen. Leternel pou sekour nou, nou pa pou sansele, vedir nou pa pou drive, kan nou marse, nou pa pou drive, nou pa pou balote, vedir kan nou marse, nou pa pou enn lipie andan, kouma Labib dir dan Ezai, nou pa pou enn lipie andan, nou pa pou enn lipie deor, amen. Nou pa pou enn lipie andan, nou pa pou enn lipie deor. Parey kouma leprofet Eli, li dir, fode pa ki enn lipie andan, enn lipie deor. Dan Rodrig, ena boukou bann dimoun ki enn lipie andan, enn lipie deor. Me zot oule Die beni zot. Amen. Si to enn lipie andan, enn lipie deor, Die pa pou kapav beni twa. Kouma eski nou ena enn lipie andan, enn lipie deor? Kan nou mars dan lasorselri, ena fek sort kilt dimans, inn bwar Lasint Senn, ler dan legliz, inn bien beni, apre kouma sort legliz la kot devine. Se sa ki apel enn lipie andan, enn lipie deor. Enn lipie andan, vedir laparol de Die li kler. Right. Ena dimoun, li pou dir, li pou ankoler, li pou dir, akoz li priye stati, akoz li priye mama Zezi, akoz li priye papa Zezi, pe inport ki to pe priye. Si li pa Die, o non de Zezi, si li pa Papa, o non de Zezi, si li pa Abba Père, o non de Zezi, si li pa Sintespri, o non de Zezi, si li pa Segner, o non de Zezi, si li pa Leternel, mo mari, o non de Zezi, si li pa Eternel, mo fianse, o non de Zezi, vedir, si pena o non de Zezi ladan, lapriyer la pa bon la li. Amen. Kouma eski nou konfie nou an Leternel? Nou konfie nou an Leternel dan lapriyer. Amen. Lapriyer, toultan mo dir dan bann ansien mesaz ki mo'nn fer, amen. Lapriyer, se pa pran ta papie, rant devan ta sin, rant devan Mari, rant devan Zozef, rant devan Benwa, rant devan Zorz, ek nou bann gro saple, nou pe priye, se pa sa lapriyer. Lapriyer, kan nou fer lapriyer, li bizin lapriyer fervant. Amen. Labib dir ki lapriyer fervant di zis a enn gran efikasite. Labib dir ki kan nou konfie nou an Leternel, nou pou ena lafors di bif. Nou pou ena lafors di bif. Nou pou ena lafors, nou pou ena laviger, nou pou ena lenerzi. Amen. Me aster kan nou dir kouma nou konfie nou an Leternel, nou konfie nou an Leternel dan lapriyer. Amen. Lapriyer, dan mo bann ansien mesaz ki mo'nn fer, lapriyer vedir, lapriyer se enn konversasion avek Die. Se pa pran ta pasaz, pran lapriyer sinp, lapriyer Sint Krwa, lapriyer Lavierz Mari, lapriyer Notre-Dame, lapriyer Sin Zorz, lapriyer Sin Benwa, apre lerla priye, dir enn priye. Amen. Lapriyer, wi, enn lapriyer, wi. Me Die pa ekout sa bann kalite lapriyer la. Labib kler lor la. Ou ankoler, ou pa ankoler, mwa mo pa kas latet avek ou, mwa. Mwa, mo pe pres laverite. Parski kan nou mars ek Die, nou bizin mars dan laverite. Amen. Kan nou mars avek Die, nou bizin ena nou kwiras de lazistis lor nou. Si ou al get dan Efezien 6, apartir le verse 10, bann larmir ki Die inn donn nou pou nou met lor nou. Se pa Die ki met sa lor nou. Li inn donn nou li. Nou ki bizin met li lor nou. Dan bann larmir ki inn donn nou, inn donn nou kas di sali pou protez nou panse kont bann latak de teneb, pou protez nou panse de tou bann move panse, bann panse lemal, bann panse satanik, demoniak, amen. Li donn nou kouraz de zistis, parski kan nou mars avek le Dieu très haut, kan nou mars avek le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, nou bizin, amen, mars dan lazistis, e nou bizin mars dan ladrwatir, nou bizin mars dan laverite, amen. Li donn nou kouraz de zistis pou nou met lor nou, pou protez nou bann organn, nou leker, nou poumon, right, nou larat, bann organn vital, sirtou leker, amen. Pou anpes venen, pou anpes lediab, pou anpes sorsie, pou anpes sorsier, pou anpes lennmi inzekte bann venen dan nou leker, inzekte lemal, inzekte konvwatiz, inzekte lazalouzi dan nou leker, amen. Li donn nou enn boukliye de lafwa dan nou lame gos. Li donn nou enn boukliye de lafwa, right, pou protez nou kont tou bann tre anflame dimalin, kont tou bann zev de teneb, kont tou bann zarm ki pe forse kont nou dan lasorselri, amen. Pou protez nou kont tou bann latak de lasorselri, amen. Li donn nou osi lepe de Lespri ki laparol de Die, amen. Ena boukou serviter, servant de Die, zot donn dimoun delivrans, me zot pa ansegn dimoun al dan laparol de Die. Si ou tou gagn delivrans, me ou pa al dan laparol de Die, ou pou perdi ou delivrans, amen. Lerla mem ki lerla kan donn bann lansegnman, donn dimoun bann lansegnman, rod zis delivrans, pa rod laparol. Kan donn bann dimoun lansegnman, rod delivrans, me pa donn laparol de Die, vedir dimoun la, li pou perdi so delivrans to ou tar. Amen. Parski, kouma mo ansegne toultan, ou kapav gagn delivrans, me ou kapav perdi ou delivrans osi. Dan Rodrig, ena boukou dimoun, boukou kretien mem, zot zwe zot delivrans. Kan zot inn gagn zot delivrans, zot pa konn konserv zot delivrans. Enn de bann fason pou nou konserv nou delivrans, se ki nou bizin pratik laparol de Die. Nou bizin lir Labib boukou, amen. Nou bizin lir bann pasaz dan Zak. Nou bizin lir bann pasaz dan Efezien, dan Korintien. Nou bizin lir bann pasaz dan Ebre, nou bizin lir bann pasaz dan Galat, amen. Nou bizin lir bann pasaz dan Proverb, dan Som, amen. Kouma nou konfie nou a Leternel, nou konfie nou a Leternel dan lapriyer, amen. Me kan nou pe mars avek Die, nou bizin mars dan lazistis, dan ladrwatir e dan laverite, akoz samem ki dan bann larmir ki Die donn nou dan Efezien 6, apartir leverse 10, nou bizin met nou sintir de laverite dan nou lerin. Amen. Nou pa kapav enn serviter, enn servant de Die, enn kretien, enn kretienn, nou pa mars dan laverite. Amen. Nou pa mars dan ladrwatir, nou pa mars dan lazistis. Vedir ki si nou pa pe mars dan ladrwatir, dan lazistis, dan laverite, vedir nou pa enn vre kretien, nou pa enn vre kretienn, nou pa enn vre paster, nou pa enn vre evanzelis, nou pa enn vre apot, nou pa enn vre profet, nou pa enn vre dokter de laparol. Amen. Labib dir si nou konfie nou an Leternel, vedir kouma nou konfie nou an Leternel, se dan lapriyer. Amen. Kan nou konfie nou dan lapriyer, nou konfie nou an Leternel, vedir kan nou rant dan lapriyer, nou al devan letronn de Die dan lapriyer, vedir ki Die li donn nou lafors. Amen. Die li donn nou lafors d'enn bif. Amen. Die li donn nou laviger, Die li donn nou lafors, Die li donn nou lenerzi. Amen. Me par kont, Labib dir ki si nou anvi reisi dan tou seki nou fer, amen, si nou anvi reisi dan tou seki nou fer, Labib dir ki nou bizin konsilte enn win de Leternel. Labib dir ki nou bizin konfie, nou bizin al vwar, al konfie nou dan enn profet de Leternel. Parski kifer Die amenn mwa pou fer sa mesaz la? Boukou dimoun dan Rodrig dir li priye. Amen. Dir, "Ey, mo res kot mwa, mo priye." Amen. Wi, to res kot twa, to priye. Ariv enn serten letan, to kapav trouv lexosman. Ariv enn serten letan, to kapav trouv lexosman. Amen. Parski Labib dir ki, si to konfie twa an Leternel, Leternel pou donn twa lafors, lafors d'enn bif, li pou donn twa laviger, e li pou donn twa lenerzi. Amen. Me par kont, Labib dir ki si to anvi reisi, si to anvi reisi dan tou seki to fer, si to anvi reisi dan tou seki to fer, To pou bizin konsilte l'oint de l'Eternel, e to pou bizin konsilte, right? Swa to konsilte l'oint de l'Eternel, swa to konsilte enn profet de l'Eternel. Amen. Vedir ki, si to anvi reisi dan to fwaye, si to anvi reisi dan to lakaz, si to anvi reisi dan to travay, si to anvi gagn reisi, vedir si to anvi gagn sikse, gagn viktwar dan tou seki to fer, dan to fwaye, dan to travay, dan to letid, dan to lavi de priyer, si to anvi eleve dan minister, si to anvi bien marye, si to anvi ena enn bann bon zanfan, si to anvi gagn viktwar lor to bann lennmi, si to anvi al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, de progre an progre, d'elevasion an elevasion, Labib dir ki to bizin al konsilte enn om de Die, enn oint, enn profet. Amen. Vedir enn oint, enn profet, vedir enn kikenn ki Die koz avek li. Amen. Mo pa pe dir ninport kisannla ki met kostim, kravat, ki prese, amen. Mo pe dir enn oint. Enn oint vedir enn kikenn ki Die avek li, ki Die koz avek li, e ki sa kikenn la osi, li tann Die koz avek li, amen, e li exekit tou seki Die dir li fer, amen. Vedir ki kot sa kikenn la ete, nou trouv bann gran lakonplisman, nou trouv bann mirak, nou trouv bann sign, nou trouv bann prodiz. Amen, alelouya, glwar a Die. Labib dir ki si to anvi reisi dan tou seki to fer, li pa dir twa priye kot twa li. Li pa dir twa priye dan batiman li. Li pa dir twa priye anba pie, li pa dir twa priye dan park, si pa dan lanklo, si pa dan ki kot sa to pral priye. Li dir twa si to anvi reisi dan tou seki to fer, si to anvi prospere dan tou seki to fer, si to anvi gagn viktwar dan tou seki to fer, li dir twa to bizin konsilte enn oint de l'Eternel ouswa enn profet de l'Eternel. Vedir enn om de Die ou enn fam de Die ki Die koz avek li. Amen. Ki Die fer bann explwa atraver li. Ki Die akonplir bann prodiz atraver li. Ki Die koz avek li e ki li osi li tann Die koz avek li. E li osi ki kan Die koz avek li, li exekit avek lobeisans, alalet, seki Die pe dir li fer. Amen, amen, alelouya, glwar a Die. Parski ki fer dan Rolig, boukou dimoun dir, "Ey, mo res lakaz, mo priye." Mo pa dir li pa bon. To res lakaz, to priye. Mo osi, boukou letan, mo res lakaz, mo priye, amen. Kan mo gagn problem dan bann legliz, amen. Zalouzi dan bann legliz. Dan boukou legliz mision, ena bann zalouzi, lorgey. Bann frer, bann ser, paster, ape fer priyer de lam, pe fer meditasion de lam, pe fer bouzi de lam, pe fer zalouzi de lam, pe fer priyer relizie, pe fer priyer relizie pou frer ou ser tonbe akoz si trouve ki frer la, ouswa ser la sant pli bien ki zot, ouswa pres pli bien ki zot, ouswa ena enn lonksion pli ot ki zot, lerla fer bann sorselri, bann priyer de lam, bann bouzi de lam, bann meditasion de lam, bann zalouzi de lam, bann priyer relizie pou zet sa frer la ouswa sa ser la anba, pou amenn sa ser la ouswa sa frer la pou retrograde. Amen. Alelouya, glwar a Die. Vedir li pa move. Si to pe res lakaz pou to priye, li pa mal. Parski Labib dir si to konfie twa an Leternel, Leternel pou donn twa lafors d'enn bif, Leternel pou donn twa lenerzi, landirans, li pou donn twa laviger. Amen. Me par kont, si to anvi reisi, si to anvi gagn viktwar, si to anvi prospere dan tou seki to fer, Labib dir ki to bizin konsilte enn oint de Leternel. Labib dir ki to bizin konsilte enn profet de Leternel. Amen. Vedir enn kikenn ki laglwar de Die dan so lavi, ki Die koz avek li. Vedir enn kikenn ki dan latranp bann profet, kouma profet Elize, kouma profet Eli, kouma profet Ezekiel, fils de l'homme, kouma profet Daniel, kouma Moiz, kouma David, kouma Salomon, hein? Vedir bann kikenn ki Die koz avek zot. Vedir bann kikenn ki Die akonplir bann explwa atraver zot. Amen. Vedir bann kikenn ki Die pe fer bann prodiz atraver zot. Amen. Se sa enn oint. Enn oint se enn kikenn ki tann Die koz avek li. Amen. Ki Die koz avek li e ki li tann Die koz avek li e ki li swiv avek lobeisans, san rouspete, san fo rezonnman, san bann oter, san lorgey, li exekit tou seki Die pe dir li fer. Amen. Vedir si to res lakaz kot twa to priye, vedir ki to pou gagne? Leternel pou donn twa lafors. Leternel pou donn twa laviger. Leternel pou donn twa landirans, Leternel pou donn twa lenerzi. Me to priye to lakaz, li pa neseserman ki to pou gagn viktwar dan tou seki to fer, amen. To pou gagn lafors, wi, Labib dir. To pou gagn lenerzi, wi. To pou gagn viger, wi. To pou gagn landirans, wi. Me eski to pou gagn viktwar dan tou seki to fer? Get, mo pran lexanp la, mo bann gran dimoun mem. Mo bann gran dimoun ti bann mer kretien. Amen. Bann mer kretien, vedir bann dimoun zot ti al legliz. Zot ti al legliz katolik souvan. Tou le dimans zot dan legliz. Tou le dimans zot dan legliz. E dan lasemenn osi zot al legliz. Zot ale, zot al fer bann kominion de malad, tou sa bann zafer la, zot al vizit bann malad, tou sa la zot ti fer. Me pourtan, ler mo get mo bann gran dimoun kouma inn mor, mo bann gran dimoun inn mor dan lagoni, mo bann gran dimoun inn mor dan lamizer. Ena boukou dimoun priye, li priye et idol, li priye et stati. Ler to dir li pa priye et stati, me pourtan sa Labib ki li servi la, pourtan sa Labib ki so pret li al ladan la, dan Labib la, inn dir ki si to anvi trouv mwa Leternel, to bizin vinn an espri, an verite. Vedir si to pe rod mwa dan bann idol, si to pe rod mwa dan bann saple, si to pe rod mwa dan bann dimoun ki deza vivan lor later, ki mor, ouswa bann dimoun ki ankor vivan lor later, si to pe rod mwa dan sa bann dimoun la, to pa pou trouv mwa. Vedir, pe inport to priye et Mari, to priye et Zozef, to kapav priye avek granper Zezi, to kapav priye avek ayer granper Zezi, zame to lapriyer pa pou exose. Zame to pou mor dan lamizer, to pou mor dan larwinn, to pou mor dan maladi, to pou mor dan difikilte. Parey kouma mo bann gran dimoun inn mor dan lamizer, inn mor dan lapovrete, inn mor ek maladi. Labib dir ki enn kikenn ki laglwar de Die dan so lavi, se li ki deside kan li pou mor. Labib dir ki kan enn kikenn laglwar de Die pe manifeste dan so lavi, se sa kikenn la ki deside li, e kan mo anvi mor. Labib dir ki Die avoy le profet Ezai al koz kont lerwa Ezekias, enn lerwa Izrael. Li dir li, Ezekias, Leternel dir mwa zordi mem to pou mor. Eski Ezai ki li ti ete li? Li pa ti enn profet de Die? Ezai, kan li vinn koz avek Ezekias, lor ki lord ki li vinn koze? Lor so lord pou li ouswa lor lord Bondie? Li vinn koz lor lord Bondie, amen. Li vinn koz lor lord Bondie. Vedir kan li vinn koz lor lord Bondie, vedir Bondie ki ti pe koze. Vedir ki, kan Ezai ti pe koz avek Ezekias, vedir se Bondie mem ki ti pe koz avek Ezekias. Labib dir ki kouma Ezai vir so ledo ale, Ezekias vir so figir et miray, li koumans plore, li koumans lamante. Li koumans dir, "Be Segner, be si mo mor zordi, kisannla pou loue twa? Si mo mor zordi, be kisannla pou loue twa? Kisannla pou ador twa? Kisannla pou sant to louanz?" Amen. Amen, amen, alelouya. E ou pou trouve, si ou al lir, ou pou trouve ki kan Ezekias inn refiz lamor. Vedir ki, konpran par la ki, kan Ezai vinn koz avek Ezekias, li vinn koz avek Ezekias lor lord Bondie. Vedir kan li vinn koz avek Ezekias lor lord Bondie, vedir se Bondie limem ki koz avek Ezekias. Amen. Akoz samem ki fer ki Die dir, pa tous so profet, amen. Ou kapav trouv mo latet sek. Ou kapav trouv mwa tro fay. Ena dimoun trouv mwa tro fay. Ena dimoun trouv mwa latet tro sek. Amen. Me selman, ou kapav mepriz mwa, ou kapav pa kontan mwa, ou kapav ayir mwa si ou le. Me si lor mo lavi ena lonksion, vedir ki sak fwa ki ou ayir mwa, se lonksion ki ou pe ayir. E kan ou ayir lonksion, vedir ki ou pe ayir Die. Vedir, konpran par la, enn oint de Leternel, li reprezant Die dan leta dom. Amen. Parey kouma Zezi, dom, li reprezant Die dan leta enn om. Amen. Vedir enn profet de Die, enn paster ki ena lakrint de Die, enn evanzelis, enn apot, enn profet, enn dokter ki ena lakrint de Die. Vedir enn kikenn, se enn kikenn ki reprezant limaz de Die antan ki enn om. Amen. Ki li enn limaz vizib de Die lor later. Vedir ki kan Ezai koz avek Ezekias, vedir se Die limem ki koz avek Ezekias. Kouma nou, nou tou, Ezai vini dir nou, nou pou mor zordi, dir, wi, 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 nou pou mor zordi. Me Ezekias li dir non. Vedir antan ki enn imin, ki ena laglwar de Die lor so lavi, nou gagn drwa refize. Nou gagn drwa refiz lamor. Si nou trouv lamor pe vini, nou gagn drwa refiz lamor. Me pourtan, kan inn anons lamor, lamor pa'nn vinn di diab, lamor pa'nn vinn de lennmi, me lamor, mesaz lamor inn vinn de lapar Ezai, profet de Die. Amen. Vedir Ezekias, li ki li fer, li vir so figir avek miray, li koumans plore, Labib dir, li koumans lamante, li dir Die, be si mo mor zordi, kisannla pou loue twa? Kisannla pou ador twa? Kisannla pou sant pou twa? Kisannla pou amenn bann temwagnaz pou twa? Kisannla pou amenn bann lofrann? Kisannla pou akonplir bann explwa pou twa? Kisannla pou akonplir bann mirak, bann prodiz pou twa? Die inn ekout so lapriyer. Labib dir ki profet Ezai pa ankor gagn letan fransi miray lakour Ezekias. Die dir li, "Ey, retourne al sanz sa profesi." Die dir li, "Ey, retourne, retourne, retourne. Al dir Ezai, mo azout ankor 15 an lor so lavi." Savedir si Ezekias ti pou viv 120 an, vedir Die inn azout 15 an ankor, vedir Ezekias inn viv 135 an. E si ou lir dan Rwa, ou pou trouve, si ou lir dan Rwa, si ou lir dan Rwa, ou pou trouve ki Ezekias, akoz ki li inn ekout profet de Leternel, akoz ki li inn al konfie li avek enn wen de Leternel, ou pou trouve ki Ezekias, li prospere dan tou seki li fer. Vedir, ou trouve, parski dan Rodrig, Die inn amenn mwa pou fer sa mesaz la ki fer, parski dan Rodrig, boukou dimoun dir, "E be, mo res lakaz, mo priye. Mo priye, kont mwa, mo gagn lexosman." Mo osi parey. Boukou letan mo res lakaz kont mwa, mo priye. Kan mo gagn problem dan legliz, priyer de lam, meditasion de lam, bouzi de lam, zalouzi de lam, priyer relizie. Akoz kifer to lonksion pli ot ki zot? Akoz kifer zot inn trouve ki to minister pli ot ki zot? Right? Lerla finalman ki to bizin fer? To bizin kit sa, kot to ena bann sorsie, to pa kapav res la. Boukou legliz ena bann sorsie, bann frer sorsie, bann ser sorsie, paster sorsie. Aster twa to res laba, mem tan ki fer, parski to panse Die dan batiman. Die pa dan batiman, li. Die kapav deor, Die kapav anba pie. Labib dir tou landrwa pou Die. Labib dir tou landrwa ena laprezans de Die. Dan mo park koson, ena laprezans de Die. Dan mo park mouton, ena laprezans de Die. Dan mo plantasion, ena laprezans de Die. Dan mo lisien, ena laprezans de Die. Dan mo sat, ena laprezans de Die. Dan bann miray mo lakaz, ena laprezans de Die. Dan bann ros ki ena dan mo lakour, ena laprezans de Die. Amen. Labib dir ki si to konfie twa an Leternel, Leternel pou donn twa lafors dan bif. Li pou donn twa laviger, li pou donn twa lenerzi, li pou donn twa landirans. Me kouma nou konfie nou an Leternel? Nou konfie nou an Leternel kan nou al devan lafas de Die dan lapriyer. Me seki nou bizin konpran, sirtou mo bann frer, mo bann ser ki defwa katolik. Sirtou mo bann frer, mo bann ser ki defwa katolik, nou bizin konpran pa tou lapriyer ki Die exose. Labib kler ladan. Ou an koler ou pa an koler, mwa mo pa kas latet de sa mwa. Me ou bizin al lir dan ou Labib, dan Labib. Aret lir dan Parole de chaque jour, al lir dan Labib. Parski dan Parole de chaque jour, inn donn ou zis seki anvi ki ou lir. Me ou bizin lir dan Labib, lerla pou trouve ki, kan ou tann bann dimoun dan mision pe prese, ape koz kont mari, ou pa vinn dir ki si pa ti ena mari, pa ti pou ena Zezi, be normal. Be si pa ti ena ou mama, ti pou ena ou? Me Labib, sa Zezi, sa Zezi ki twa mem to pe vinn lager pou mari la. Sa Zezi la mem, li dir, li mem li pou avoy twa dan lanfer. Akoz to'nn priye so mama, parski to pa lir laparol. Ki Die dir dan so parol? Die dir twa koumsa, to trouv sa liv la, Labib, se enn liv de vi sa. Dir twa kot to ale, sa li ek twa toulezour. Dir twa, medit bann parol ki ladan toulezour. Vedir res repet li lazourne. To pe lav vesel, repet laparol de Die. To pe fer lesiv, to pe lav to linz, repet laparol. Oh, teke, teke. To pe, mo pa kone, to pe begne, repet laparol de Die. Se sa medite. Vedir res repet li ziska, kouma dir, li res grave. Li grave lor miray to servo e li grave lor miray to leker. Amen. E li dir twa to bizin pratik seki dir twa la, pa nek zis koze. Wi, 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 mo lir Labib, mwa, wi. Konn tou verse par ker. Me eski to pe pratik li? Eski to pe pratik sa parol ki to'nn lir la? Sa parol ki to pe medite, ki to konn par ker la, eski to pe pratik li? To bizin pratik li. Me aster to pe lir Parole de chaque jour. Toule lane mem lepok lir mem pasaz. Toule lane mem lepok lir mem pasaz. To bizin lir to Labib, amen. Fer sa espre, to pa lir to Labib. Al lir to Labib la, to pou trouve kan mision pe prese, pe ansegne, pe exorte, pe fer enn kominion fraternel. Lerla to pa vinn gagn bann fo rezonnman, bann forteres dan to lam, bann oter, bann lorgey dan to lam. To vinn dir, be si pa ti ena Mari, kot ti pou ena Zezi? Be normal. Me seki to bizin kone, li ti kapav Zorzet. Mama Zezi ti kapav apel Zorzet. Li ti kapav apel Garet kouma mo mama, li ti kapav apel Katrin kouma mo mama. Li ti kapav apel Zozefa, li ti kapav apel Zozefinn. Se zis enn nom sa. Parski Die inn servi Mari kouma enn instriman, inn servi Zozef kouma enn instriman. Li ti kapav servi ninport kisannla dan fami Zezi mem, dan fami David. Sa de kikenn la zot fam parti dan fami David sa. Ti kapav servi enn lot fam ki dan fami David. Ti kapav servi enn lot zom ki dan fami David. Ti kapav servi enn lot zom ki dan fami David. Ti kapav servi enn lot fam ki dan fami David pou fer Zezi. Amen. Labib dir twa ki to pa gagn drwa priye avek enn zom ou enn fam ou enn zanfan ki deza vivan lor later, ki mor. E li dir ki to pa gagn drwa priye avek ni enn zom, ni enn fam, ni enn zanfan ki ankor vivan lor later. Dir twa to pa gagn drwa priye avek okenn stati, okenn imaz taye, okenn idol de bann dimoun ki inn vivan lor later, inn mor ouswa ankor vivan, ouswa bann zanimo ki vivan lor later, bann zwazo ki dan lesiel, bann zanimo ki dan lamer. To pa gagn drwa fer sipa stati enn pwason, apre to priye. Sipa to pran stati Mardevirin, to priye. Non. Kan to priye, to bizin alet Leper. Swa to alet Leper, swa to alet Lespri, o nom de Zezi. Parski mem Zezi li'nn dir, "Je suis le chemin, je suis la porte." Si to anvi, si quelqu'un me connaît, il connaît le Père. Si quelqu'un connaît le Père, il me connaît. Vedir ki to pa pou gagn drwa konn Leper, to pa pou gagn drwa ver Leper si to pa konn Zezi. Zezi limem laport. Zezi limem lemediater. Zezi limem lanbasader. Amen. Vedir ki si to pa pas par Zezi, ena riye le dir o nom de Zezi, o nom de Zezi, o nom de Zezi. Me to lapriyer pa pou exose zame. Si to pa dir o nom de Zezi, to lapriyer pa pou exose. Pa tou lapriyer, Labib kler. Labib, Die dan so parol, li dir, ena lapriyer kan fer, li enn abominasion dan mo zorey. Vedir to pe agas so zorey. Twa, to krwar to pe bien priye, twa. Twa, to krwar to pe bien priye, me la gete to pe agas zorey Die, Labib dir. Pa tou lapriyer ki Die konsider kouma lapriyer. Sa ki boukou pa ankor konpran. Parmi nou bann frer, nou bann ser katolik, ena boukou pa ankor konpran sa. Zot pa ankor konpran ki pa tou lapriyer ki Die exose. Vedir ninport ki idol, li kapav mem idol granmer Zezi, ayer granmer Zezi, Rahab. Die pa pou exos to lapriyer. Li kapav, to kapav vinn pran pli gro saple, saple ki ena pli gro lagrin ki ena, ki ena pli gro lakrwa ki ena, ki ena pli gro Kris ki ena anler lor lakrwa la. Die pa pou tann twa. Kifer? Parski li dir twa, si quelqu'un me cherche de tout son cœur, de toute son âme, je me laisserai trouver par lui. Vedir, si Die, to gagn drwa rod lafas de Die, me Die pa les twa trouv li. To gagn drwa rod lafas de Die, me Die pa les twa trouv li. Amen. Vedir, pou Die les twa trouv li, fode ki to rod li de tou to leker, de tou to lam. Amen. Vedir, lekor tou dimoun li divize an trwa parti: lespri, lam e laser. Vedir, kan to al kot Die, devan lafas de Die, to bizin al kouma to ti nesans. Vedir, espri, am e laser. Espri, am e lekor. Amen. Pa amenn saple, pa amenn foto, pa amenn karton, pa amenn stati dibwa, pa amenn stati ros, pa amenn stati lekay, pa amenn stati plastik, pa amenn stati, mo pa kone, tol. Non, non, non. An espri, an verite, vedir, to vinn kouma mo ete koumsa la. An espri, an verite. Vedir, si to res kot twa, Die met dan mo leker pou fer sa mesaz la. Si to res kot twa, to priye, ki to pou gagne? Labib dir, confie-toi à l'Éternel, et l'Éternel pou donn twa lafors, lafors d'un bif, lenerzi, laviger e landirans. Amen. Me li dir ki, si to anvi reisi, gagn sikse, progrese, avanse, al delavan, al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, de progre an progre, Labib dir ki to bizin al konsilte enn oint de l'Éternel, enn profet di Die vivan. Si ou get lavi David, David inn prospere kifer? Parski toultan inn ena bann profet ki dan kwin li. Inn ena Samuel, inn ena Nathan ki dan kwin li. Labib dir ou koumsa, si ou anvi prospere, al fer bann ansien de legliz priy pou ou. Me zordi nou trouv bann zenn pie leve dan legliz, zot mepriz bann ansien de legliz. Bann zenn pie leve, zot trouv zot pli kone ki bann ansien de legliz. E sirtou nou ras Rodrige, nou sanpion ladan. Enn kikenn kapav vini, to priy pou li, li ti'nn kraz-kraze, li'nn sik-sike. Ler to priy pou li, li gagn lafors, li koumans gagn nivo, li koumans gagn vizion, li koumans gagn revelasion. To trouve li koumans touy twa, li koumans fer priyer de lam sa kou la. Li koumans fer meditasion de lam. Li koumans dir, "Eh be Segner," kan, se sa priyer de lam. E zis enn kretien ki konn fer priyer de lam. Zis enn kretien ki konn fer bouzi de lam. Zis enn kretien ki konn fer zalouzi de lam. Amen. Vedir, par zalouzi, enn priyer de lam, kan to pe dir, "Segner, fer enn tel so lipie kase pou lerla mwa mo sante dan so plas." Se enn priyer de lam sa. Kan to pe dir, "Segner, be fer enn tel malad pou li pa vinn legliz, lerla mo sante, mo prese dan so plas." Vedir se enn priyer de lam sa. Amen. Vedir se enn zalouzi de lam, enn priyer de lam. Amen. Alelouya, glwar a Die. Labib dir ki si to anvi reisi dan tou seki to fer, si to anvi prospere a tout egar, Labib dir, to bizin konsilte, konfie twa an enn win de Leternel, an enn profet de Leternel. Amen. Akoz samem ki fer ki Die pe amenn mwa, si enn kikenn li pa obeisan avek lonksion ki lor mo lavi, li pa gagn drwa trouv lexosman. Si enn kikenn li pa obeisan avek lonksion ki lor mo lavi, li pa gagn drwa gagn lexosman. Amen. Amen, amen, alelouya. Glwar a Die. Kan nou koz lapriyer ki Die exose, nou koz bann lapriyer stratezik. Vedir bann lapriyer ki Ezekias ti fer kan Ezai inn anons li ki li pou mor zordi, de lapar de Leternel. Lapriyer ki Zabez ti fer, amen. Get dan Rodrig, ena boukou bann dimoun ki parey kouma Zabez. Zabez vedir lamertim, amen. So mama, ler inn ansint li, inn gagn boukou bann douler, boukou bann difikilte, bann soufrans, bann lapenn, bann lamertim. Lerla li apel Zabez, Zabez, ki dan lalang ebre vedir amertim, amen. Me akoz samem ki fer ki dir zot, fode pa ki zot donn enn zanfan ninport ki nom, amen. Mo dakor li zot zanfan. Seki nou bizin kone ki deryer sak nom, ena enn lespri ki atase sak nom. Ena enn lespri ki atase avek sak nom. Get sa mama la, li'nn apel so zanfan Zabez. Zabez vedir lamertim. Zabez vedir soufrans. Zabez vedir lapenn. Vedir sak fwa ki mama la ti pe kriye Zabez, li ti pe dir soufrans vini. Li ti pe dir lamertim vini. Li ti pe dir lapenn vini. Vedir sak fwa ki li kriy nom sa zanfan la, vedir li ti pe aprofondi, alourdi sa lamertim ki atase sa nom la dan lavi Zabez. Me ziska zour kot Lesintespri li tous Zabez, Zabez li reveye. Zabez li al konsian ki, antan ki enn anfan de Die, antan ki enn Izraelit, li pa gagn drwa dan problem, li pa gagn drwa dan sitiasion, li pa gagn drwa stagne, pa tinn an plas. Li pa gagn drwa limite. Dan Rodrig ena boukou kretien limite, stagne. Zot res tourn an ron, res pa tinn an plas. Alor ki si nou al lir dan Zenez sapit 1er, apartir verse 27 e 28, dan Zenez 1er, li dir, Dieu créa l'homme à son image, à l'image de Dieu. Vedir Dieu est esprit. Vedir Die, eski Die malad li? Eski Die pov? Eski Die stagne? Eski Die limite? Eski Die gagn sida? Eski Die gagn diabet? Eski Die gagn kolesterol? Eski Die pov? Eski Die dan lamediokrite? Non. Vedir si Die inn kre ou a son imaz, kouma ou kapav gagn diabet? Kouma ou kapav gagn tansion? Kouma ou kapav gagn kolesterol? Kouma ou kapav gagn sida? Kouma ou kapav pov? Granper ti pov. Enn enn bann, pou zot, fode to bizin pov lor later, lerla to al ris dan lesiel. Or, ki Labib dir, depi dan Zenez sapit 1er, vinn dir? Li dir lom, vinn get mwa enn kou. Die dir, "E lom, vinn get mwa enn kou. A, e, mo anvi kone, me kouma to pou apel sa bann zanimo la?" An dot mo, ki Die dir lom? Vedir lom, inn donn lom. E li dir dan verse 28, li dir li, "Multipliez-vous." Li dir, "Domine lor later." Li dir, "Soyez féconds." Ki savedir fékon? Enn lord ki Die pe done la. Dan Zenez sapit 1er, apartir verse 28. Vedir ki se enn lord ki Die pe done. Die dir, "Soyez féconds." Soyez féconds. Se pa zis enn groses sa. Soyez féconds vedir, mo travay, mo fékon dan mo travay, vedir mo gagn promosion dan promosion. Vedir ki mo fékon dan mo fwaye, vedir mo fwaye li exele. Mo bann zanfan fékon, vedir mo ena bann bon zanfan, intelizan dan lekol, ki gagn bann meyer not, bann exelan not. Bann zanfan ki obeisan, ki soumiz, ki ena lakrint de Leternel. Vedir mo fékon, vedir kan mo dir soyez, Die dir soyez féconds, vedir ki kan get mo elvaz koson, mo elvaz koson dan Cascade Zoli bizin vinn enn referans. Kan koz, ey, dan Rodrig la, kisannla ena pli zoli koson? Kisannla ena pli gran elvaz koson? Bizin koz mo koson pou mwa. Se sa, soyez féconds. Kan koz poul lokal, bizin koz mo poul lokal. Mo poul lokal bizin diferan, pli meyer ki tou poul lokal. Se pa enn kestion lorgey sa, hein, laparol de Die ki mo pe prese la. Se pa lorgey, se pa enn vantardiz, hein. Non, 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 non. Parski de tout fason, mwa, mo vantar pou mo Bondie. De tout fason, mo pa per pou dir, mo vantar pou mo Bondie. Amen. Pou mo Bondie, mo vantar, parski mwa, mo kone ki bann mirak, ki bann prodiz, ki bann mervey ki mo Bondie akonplir dan mo lavi de toulezour. Parski mwa, mo enn dimoun, mo ti bizin fini mor depi lontan, mwa. Lennmi mo ena partou, mwa. Konbien ki donn mwa manze anpwazone? Konbien ki donn mwa bwar anpwazone? Me mo ankor la. Konbien inn met lezo dimoun mor, inn met later simitier dan mo ver wiski pou touy mwa? Me mo ankor la. Konbien ki donn mwa pwazon? Eski ena dimoun inn donn mwa pwazon tou? Inn donn mwa pilil lisien, me mo ankor vivan. Tou laglwar res pou Zezi, biensir. Tou laglwar res pou Bondie, biensir. Tou laglwar res pou mo Bondie, biensir. Amen. Kifer mo bizin pa vantar pou mo Bondie? Mo ankor vivan. Boukou dimoun pe rod eliminn mwa. Boukou dimoun pe rod touy mwa. Kifer? Zalou mwa. Zalou mo letwal. Ena inn get lor mo letwal. Zom, zom kouma mwa pe mars dan lasorselri lor mo dan. Bondie revel mwa ki zom kouma mwa koumsa la. Zom, si kapav apel li zom. Amen. Pe get lor mo nom, pe get lor mo dosie dan lasorselri. Pe get lor mo letwal dan lasorselri. Ena ler get lor mo letwal, li trouve ki mo letwal pli gran ki pou zot. Lerla zot konbat mwa. Rod touy mwa dan lasorselri. Rod eklat mwa dan lasorselri. Kifer? Akoz zalouzi. Se sa konsekans enn pep ki vandi dan lasorselri. Akoz sa ki ou trouve Rodrige. Enn Rodrige, li pli fasil fer enn Morisien arive ki li fer enn Rodrige arive. Dir enn Rodrige fer enn kiksoz la, pli bon kiksoz ki existe lor later la, lor later Rodrig la. Ou pou trouve so Rodrige pou koumans pran ros, pou koumans pran pios, pou koumans pran pik, pou koumans pran sab, pou koumans pran kalachnikov, pou trible sa Rodrige la de bal. Pou koumans fer palab. Nek dir enn Rodrige reisi la. Dir enn Rodrige arive la. Dir enn Rodrige rant enn lakaz letaz. Aste enn BMW nef la. Pou dir, ey, boug la plant gandia. Pou dir, boug la vann ladrog. Sa pou dir, kifer? Be zalouzi sa, lasorselri. Lasorselri, parski Rodrig enn pep parey kouma Izrael. Si ou al lir dan Ezai 54, Ezai 55, Ezai 56, Ezai 57, ou pou trouve Die koz lor la. Vedir li inn abandonn so pep par lasorselri ki Balaam avek Balak inn fer. E par lasorselri ki Balaam avek Balak inn fer, vedir ki pep Izrael inn al gard bann tifi Balak. Balak ti pri avek le, li ti lerwa pep bann Moabit. Li ti lerwa pep bann Moabit. Amen. Vedir bann Moabit, zot ti pri avek enn die ki apel Kemos. Zot ti pri avek enn die ki apel Baal, lor enn montagn ki apel Peor. Lerla apel sa die la Baal Peor. Parski ou trouve parey kouma dan Rodrig, dimoun dir, "Ey, bann sors sa, bann sors sa, bann dan Site Perdi sa." Be dan Izrael osi, ti kontan donn bann nom koumsa. La femme à la perte de sang, l'aveugle au bord de la piscine de Siloé, zot ti servi bann sitiasion pou zot donn bann dimoun nom. Parey si enn dimoun so lipie traver, dir, "Ey, wa get so lipie, get enn tel lipie traver la." Wi, be dan Izrael osi ti koumsa. Ou trouve bann konsekans de bann pep ki'nn vandi dan lasorselri. Labib dir ki bann Izraelit, inn livre zot a la debos avek les filles de Moab, avek bann tifi Balak. Ziska zordi zour, sa lasorselri la ankor pe koz kont Izrael. Al lir dan Ezai 54, 55, 56, 57, ou pou trouve. Lerla mem ki lerla ou trouve Die dan bann pasaz Ezai la, li dir ki li vinn ed zot bann la. Vedir nou bann Rodrige, ki pa enn bann anfan de lapromes, kouma bann Zideen, kouma bann Izraelit, vedir pli gran partaz, li pou vinn pou nou la, dan sa dernie tan la. Vedir se nou ki pou vinn propriyeter paradi. Me pou sa, ena enn kondision. Al lir, ou trouve. Ou ki pe konteste, pe dir pe tray mama Zezi. Pe dir pe tray papa Zezi. Al lir ou Labib. Al lir ou Labib. Parski si ou dan lignorans, ou pou al dan lanfer, mem ou dan lignorans. Si ou pe ekout bann aveg, ou pe les enn aveg ansegn ou. Ler ou pou al devan Bondie, ou pou al dir akoz enn aveg, ou pa ti kone? Avek Die, lignorans, li res enn pese, amen. Pou Die, lignorans, se enn pese, parski dan nou Labib la, ou ki bizin lir li. Ou pa kapav fer fie dimoun pou lir Labib pou ou, mem ou bizin lir ou Labib kot ou. Mem mwa, mwa, kan mo pe prese, ou bizin lir ou Labib. Ler mo dir ou enn pasaz, ou bizin lir dan Labib la, atansion, mo pe koz manter. Ou bizin lir dan ou Labib, atansion, mo pe pres manter la. Ou bizin lir ou Labib. Kan ou trouv enn serviter pe prese dan enn pasaz, al lir li. Atansion, li pe koz manter. Ena paster, ena om de Die koz manter. Pres manter. Ou pa kapav fie dimoun pou konn laparol. Ou bizin lir ou laparol. Li pa dir ou fer paster, fer profet lir parol pou li. Non. Li dir ou koumsa, sa liv la. Vwala, regard, se li. Se le liv de vi. Se larb de lavi. Li dir twa sarye li partou kot twa ale. Toulezour enn kondision sa. Kot twa ale, toulezour to bizin sarye to Labib ek twa. E li dir twa koumsa to bizin medit bann parol ki ena ladan nwit e zour. E dir twa to bizin met seki ena ladan an pratik. Me dan Labib la, si to al gete, to pou trouve dir twa pa priye dimoun mor. Me Mari, pa ti vivan, li ankor vivan la? Mari ki ete, pa enn dimoun mor? Zozef ki ete, pa enn dimoun mor? Zezi ki ete li? Mem Zezi dir twa pa priye li. Ena pe dir Zezi sel. Kisa Zezi sel la? Kot sorti sa? Al lir, lir bann lepit de Pol, ou pou trouve ki Pol dir. Pol dir se par la grâce du Père ki le Fils inn sakrifie. Si Leper pa ti anvi Zezi sakrifie, to ti pou gagn sali, twa? Vedir Leper, Labib dir dan Korintien, li dir ki le mari est le chef de la femme. Christ est le chef de l'Église, mais le chef de Christ, c'est l'Éternel. Le chef de Christ, c'est le Père. Vedir ki, li dir, Zezi dir, nul ne va vers le Père sans passe par moi. Vedir, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Si to pa pas par Zezi, pena okenn lapriyer pou exose. Mo challenge twa. Pe inport ki to ete, mo challenge twa. Amen. Au nom de Jésus. Pa tou lapriyer ki Die exose. Labib, al lir dan to Labib, dir pa priye idol. Amen. Pa priye saple. Al an espri, an verite. Vedir pa amenn nanye, amenn to lekor. Amenn to lekor, to lespri, to lam. Amen. To lespri, to lam, to lekor. Parski ena boukou dimoun vinn dan laprezans de Die, zis lekor dan laprezans de Die. Lespri ape mazine laba, ki kari pou kwi tanto? Ki manze pou manze tanto? Non, non, non. An espri, an verite, kan ou vinn devan laprezans de Die, dan lafas de Die, devan lafas de Die, ou bizin vinn an espri, an verite, vedir lespri, lam, laser. Tou dimoun so lekor divize an trwa parti, lespri, lam e laser. Vedir kan ou vinn devan lafas de Die, ou bizin vinn dan sa trwa dimansion la. Amen. Ou bizin vinn dan sa trwa dimansion la, lespri, lam e laser. Ou pa kapav vinn dan laprezans de Die, ou ape mazine ki ou koson pe fer dan park, ki ou kabri pe fer dan patiraz, ki ou poul pe fer dan lanklo. Non, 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 non. Parski kan ou al dan twalet, ou al dan twalet pou liber ou lekor. Kan ou pran ou lasiet manze, ou pran ou lasiet manze pou ranforse ou. Amen. Me kan ou vinn dan laprezans de Die osi, ou bizin donn Die lemeyer. Amen. Ou bizin bliye ou sousi, bliye ou traka, bliye ou fardo. E si ena kit sousi, kit fardo pe anpes ou donn Die lemeyer de ou louanz, de ou adorasion dan laprezans de Die, ki Labib dir? Labib dir, pran to fardo, depoz li a me pie. Zezi dir, mo fardo li leze a porte. Amen. Mo zouk li dou a porte. To fardo li lour a porte, be si to fardo li tro lour, si enn kiksoz pe tro fatig twa dan laprezans de Die, pe anpes twa donn Die lemeyer de to louanz, de to adorasion, de to aksion de gras, de to temwagnaz, ki to bizin fer? To bizin depoz fardo la dan lipie Bondie, amen. To bizin depoz li dan lipie Zezi, e to pran fardo Zezi, to pran zouk Zezi, to met lor twa, amen. Lerla to pou trouve ki to lapriyer pou exose, amen. Vedir seki Die met dan mo leker pou fer sa mesaz la, amen. Vedir, le but du message, se ki, kan to res priye kot twa, to pou gagn lafors, to pou gagn lenerzi, to pou gagn laviger, to pou gagn landirans. Si to lapriyer, enn lapriyer fervant du juste, amen. Enn lapriyer efikas, enn lapriyer ki pli transan ki enn lepe a doub transan, amen. Kan to pe priye zidol, Die pa tann to lapriyer. To lapriyer enn abominasion, Labib kler, pa mwa ki dir sa. Avek tou respe ki mo ena pou zot, se pa mwa ki dir sa. Labib ki dir sa. Die limem ki dir sa dan so parol, dan Labib ki ena kot twa, to met anba lili, to met dan bife, to met dan bayi la. Al lir li, ouver li, enn zour pran ti letan. Remarke, nou bann frer, nou bann ser katolik, ena boukou parmi zot pa resi lir Labib. Kouma trap Labib, lir, zot krwar koumsa mem sa? Zot krwar koumsa mem to pa resi lir to Labib? Pa koumsa mem sa, ena lespri deryer. Ena lespri deryer. Ena lespri deryer ki anpes twa ouver Labib la, ki fer? Parski kone zour ki to resi ouver Labib la, to lir li. To lizie pou ouver, get mwa, mo ti ankor katolik. Mo lir Labib depi Zenez ziska Apokalips trwa fwa, mo ti enn katolik. Sa ki ou trouv mwa ena zordi zour, ena bann nivo laparol, mo kapav pa kone kot li ete dan Labib, me mo kone ena li. Kifer, akoz depi mo ti ankor katolik, mo ti lir mo Labib, pran depi Zenez, sapit premie, verse 1, ziska dernie sapit Apokalips, so dernie verse. Tou laglwar pou Zezi, biensir. Amen. Tou laglwar pou mo Bondie, biensir. Amen. Alelouya, glwar a Die. Vedir, ou bizin lir ou Labib. Amen. Gagn labitid lir ou Labib. Si ou pa resi, avoy mwa enn ti mesaz lor mo paz Facebook. Dir mo priy pou ou, pou ou resi lir ou Labib. Lerla ou pou trouve ou lizie pou ouver. Ou lespri pou ouver. Tou bann lekay ki ti ena lor ou lizie pou tonbe. Tou bann vwal ki ti ena lor ou panse pou desire. Amen. Lerla ki pou trouv laglwar de Die. Lerla ki pou trouv lexosman. Pou zot, enn zafer ki mo trouve boukou paster dan Rodrig, zot ansegn dimoun zis le sali. Lerla legliz la vinn pli pir ki katolik. Legliz la vinn pli pir, legliz mision vinn pli pir ki katolik. Kifer? Akoz ansegn dimoun zis le sali. Al lir Zenez. Al lir Nouvo Testaman ki dir, Die inn donn lom later. Li dir domine lor later. Li dir assujettissez vos ennemis. Assujettissez la terre. Et soyez féconds. Vedir domine lor later. Ve, pou zot, nou pe dir, boukou dimoun krwar ki fode li mor pov pou li al gagn paradi. Ou kapav mor pov, ou al dan lanfer. Ou kapav mor ris, ou al dan paradi, ou kapav mor pov, ou al dan lanfer. Li vinn dan de kote la. Ou kapav mor ris, ou al dan lanfer, ou kapav mor ris, ou al dan paradi, ou kapav mor pov, ou al dan paradi, ou kapav mor pov, ou al dan lanfer. Amen. Die inn donn lom later, Die inn etabli rwayom ki ena dan lesiel lor later, kifer? Pou ki nou bann zom, nou enn bann die lor later. Pou ki nou bann zom, bann imin, nou enn bann die lor later. Vedir si mo ena pou ena BMW, si mo ena pou ena Mercedes, si mo ena pou dan labondans, dan larises, kot sa mo bizin ete? Dan lesiel, ler mo mor? Ler mo ankor vivan? Se sa paster ki to bizin. Wi, li bon ansegn le sali. Me nou bizin ansegn levanzil de Kris. Ki Kris dir, nou pou al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Alor, be si mo mor mizer, kouma mo kapav vinn al de glwar an glwar? Alor, mo mor mizer, mo mor pov. Alor, mo mor la, mo enn kretien. Wi, de glwar an glwar. Inn ale Zezi, inn mont ver Zezi. Me selman, ler mo mor, zame mo al Lamerik. Ler mo mor, zame mo al Moris. Ler mo mor, zame mo pran avion. Mo mor, zame mo pran avion, zame mo rant dan trin. Zame mo vwayaz dan bato krwazier, zame mo al res lotel, zame mo al manz enn manze dan lotel, me selman ler mo mor, dir mo al de glwar an glwar, mo mor dan laglwar, mo viv de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, de progre an progre. Me mo zanfan la inn al lekol, bizin bwar delo limon. La osi delo limon, la osi pa gagne. Me paster li, akoz inn donn ladim, li bwar, so zanfan bwar zis enn Quick toulezour. Manz dipin bekonn 1 er gramatin. Me pou twa ki pe fer? Pou twa pe manz dipin sek. Ladim e lezofrann, pa dan tou legliz ki al donn sa. Nou al donn li dan legliz kot nou gagn revelasion pou al donn sa. Nou lapriyer, nou lofrann, kot nou al kit sa? Nou lekor, nou lekor se enn lofrann sa. Enn sakrifis vivan, enn lofrann parfime devan Die. Sa lekor la, nou pa amenn li partou. Ena bann lie ki apel sa bann lie interdi. Ena bann kiksoz ki apel sa bann kiksoz devoue a linterdi. Bann lie devoue a linterdi, bann kiksoz devoue a linterdi. Vedir bann kiksoz ki si sa dan to lavi, Dieu pa kapav beni twa. Bann lie devoue a linterdi, vedir bann landrwa ki si to al poz to lipie lor la, malediksion lor malediksion pou pourswiv twa. Amen. Vedir ki, si nou anvi reisi dan tou seki nou fer, nou bizin konsilte enn win. Nou bizin konsilte enn profet de Leternel. Mo pa pe dir enn paster, mo pa pe dir enn kikenn met kostim, kravat la mwa, ki dir o non de Zezi la mwa. Non, non, non. Mo pe dir enn win. Enn win vedir enn kikenn ki Dieu manifeste so laglwar dan so lavi. Enn win vedir enn kikenn ki Dieu prezan, laprezans de Dieu li palpab, li vizib dan so lavi. Vedir ler nou get sa dimoun la, nou santi sa lonksion la dan so lavi. Nou trouv Bondie, ler nou get sa dimoun la, nou trouv Bondie, nou dir, "Ey, get Bondie vini la." Se sa enn win. Enn win vedir enn kikenn ki li tann Dieu koz avek li e li obeir a la let seki Dieu pe dir li fer, e li pa fer a la let seki Dieu dir li pa fer. Se sa enn win. Enn win se pa enn kikenn ki dan laser. Enn win se enn kikenn ki dan ladimansion de lespri. Enn win vedir enn kikenn ki pena lazalouzi dan so leker, pena konvwatiz. Pa ler li pe priye enn dimoun, li trouv lonksion dimoun la pli for, li pe vinn ris aswar par vwayaz astral. Li vey dimoun la dormi aswar, lerla li fer vwayaz astral, li enn Ti Albert, li enn Gran Albert, li enn franmason, li enn devin, li enn devinn, li enn sorsie, li enn sorsier. Li fer vwayaz astral aswar pou li vinn ris. Se pa sa enn win. Enn win, li obeir laparol de Dieu a la let. Laparol de Dieu dir, si mwa lor mo lavi ena lonksion paster, dan legliz kot mwa, bizin ena evanzelis, bizin ena apot, bizin ena profet, bizin ena dokter ki lao mwa. Bizin ena bann grad ki pli ot ki mwa ki eleve dan mem lev. Me zordi zour dan Rodrig ki nou trouve? Lamazorite bann paster pran lev de Dieu koumadir pou zot. Ena dir bann zam, lager zam tou. Lager dimoun dan legliz koumadir pou li sa. E ba, we, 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 vol mo dimoun, to dimoun. To ti mor lor lakrwa pou dimoun, twa? To kapav par to lavi sov lavi ki lamwatie dan sa bann dimoun la? To dimoun? Vedir lev la pou twa sa. Mem lev de Dieu pe fer kont mwa. Si demin Dieu dir mwa, "E, asize dan ban, fer lot dimoun prese," ki mo bizin fer? Mo dir, "E, Segner, alors mo dan mo lakaz, mo mem mari dan mo lakaz, lot dimoun vinn prese dan mo lakaz." Me sa ki arive, boukou paster fer sa. Vedir lev de Dieu pou li, se enn leritaz de fami sa. Enn patrimwann de fami. Vedir ler li feb, so piti ki pou pran. Ler so piti feb, so tipiti ki pou pran. Ler so tipiti feb, so aryer tipiti ki pou pran. Ena pe lager ladim. Ladim pou twa. Sa larzan la, ladim, al lir dan Malaki 3. Kan ou al pran ladan, li dir, "Vous me volez, voler." Ena, kontan delivrans, me pa pou donn ladim. Si ou al dan legliz, paster la priye pou ou gagn delivrans. Vedir ena Die laba. Lerla ki ou bizin fer? Ou pa bizin donn ou ladim? Ena voler. Al lir dan Malaki 3, apartir verse 6. Dir, "Vous me volez." Lerla, dir bann pep la, bann pep ingra ki dir, "Be Segner, be kan nou vol twa?" Die dir, "Dan ledim e lezofrann." Boukou dimoun, boukou kretien vol Die. Vol Die dan ledim e lezofrann. Boukou paster mem vol Die dan ledim e lezofrann. Zot panse ladim la pou zot sa. Zot panse koumadir zot enn, ler met ladim la, koumadir zot vinn propriyeter labank la. Ler anvi tire, tire. Non, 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 non. Pa sa, sa. Pa enn bon mesaz, pa enn bon levanzil ki ou pe prese. Ladim, avan ki ou tous enn kota, enn koin ladan, enn sou, enn kas ladan, ou bizin konsilte Die avan. Ou bizin demann Die avan. La, la, si mo mank disik kot mwa la, mo nek ale, mo nek pran dan ladim, mo al aste disik. Si ena pou pey kouran la, mo nek ale, mo nek dir, "Ey, we, we, mo nek ouver kof, mo ale, mo tire." Non, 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 non. Bizin konsilte Die avan. Tou kiksoz ki nou fer, Labib dir, "Heureux ceux qui se confient en l'Éternel." Vedir, tou kiksoz ki to fer, to bizin konfie twa an Leternel. Avan to al pise, to bizin dir, "Segner, mo pe anvi al pise, eski mo kapav ale?" Avan to al twalet pou to al fer to gro bezwin, to bizin dir, "Segner, mo pe anvi al fer mo gro bezwin, eski mo kapav ale?" Tou kiksoz ki to fer avan to fer li, to bizin konsilte Die, Labib dir. Kan to konsilte Die avan to fer enn zafer, lerla mem ki to pou trouve, to pou reisi kouma Ezekias dan tou seki to fer. Al lir Labib. Labib dir ki Ezekias linn reisi dan tou seki li fer, akoz ki linn obeir a lavwa de Leternel. Akoz samem ki Labib dir, kisannla ki apele enn fis? Celui qui fait la volonté du Père. Si to pa pe fer lavolonte di Per, to kapav priy kanmem zourne, to kapav priy kanmem lannwit, to kapav priy kanmem, mo pa kone mwa, kanmem 10 zour dafile, me si to pa fer lavolonte de Die, to lapriyer enn gaspiyaz, to lapriyer dan vid. Amen. E lavolonte de Die ki li dir, nou bizin pa priy idol. Amen. Mem idol la Mari, mem idol la Zozef, mem idol la li kapav granmer Zezi, li kapav ayer granmer Zezi. Dir twa pa priy idol, pa priy saple. Amen. Pa priy stati, pa priy ros, pa priy karton, pa priy dimoun, pa priy mor, pa priy zanimo. Dir twa, ena priy zanimo, dir twa pa priy zanimo. Amen. Alelouya, glwar a Die. Mo espere zot inn konpran. Nou res lakaz, nou priye. Nou gagn lafors, nou gagn lenerzi, nou gagn viger, nou gagn landirans, nou gagn lafors d'enn bif, Labib dir. Me si nou anvi reisi dan tou seki nou fer, si nou anvi prospere a tout egar, si nou anvi toultan latet e non lake, si nou anvi toultan devan e non deryer, si nou anvi toultan lao e non anba selon laparol de Die, si nou anvi al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, Labib dir ki nou bizin konsilte enn win de Leternel. Labib dir ki nou bizin konfie nou dan enn profet de Leternel. Pa konfie twa tou paster, tou evanzelis, tou apot, tou profet, tou dokter. Apre la, to tou to nouvel, to koze pe fann lor Facebook, to tou to koze pe fann lor WhatsApp, dan zournal, dan lagazet. Ouswa to tou bann pe pres lor twa laba devan laser. Non, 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 non. Enn win ve dir enn dimoun dign de konfians. Enn win ve dir enn kikenn ki Die avek li. Kan to get li, to trouv limaz de Die. Kan to get li, to trouv le karakter de Kris. Amen. Se sa enn win. Enn win, se enn kikenn ki fer lavolonte de Die. E to trouv lamanifestasion di Sintespri dan enn dimansion extraordiner ki pe manifeste dan so lavi. Amen. Donk, soyez bénis. Mo espere ki zot inn konpran ki pa tou lapriyer ki Die exose. Mo espere ki zot inn konpran ki si nou anvi trouv laglwar de Die manifeste dan nou lavi, nou bizin respekte so win, nou bizin respekte so profet. Si nou anvi reisi dan tou seki nou fer selon laparol de Die, nou bizin al konsilte enn profet de Die. Nou bizin al get enn win de Leternel. Amen. Nou bizin kone osi ki si nou anvi reisi dan tou seki nou fer, sirtou kan nou enn kretien, nou enn kretienn, pa tou landrwa ki nou gagn drwa ale. Apel sa bann lie devoue, pa interdi. Pa tou kiksoz ki nou gagn drwa ena dan nou lavi. Vedir bann kiksoz ki devoue a linterdi. Kan enn landrwa li enn lie devoue a linterdi, nou pa gagn drwa pran ni enn zom, ni enn fam pou nou marye laba. Amen. Nou pa gagn drwa pran ni enn koson, ni enn poul, ni enn sat, ni enn lisien laba. Amen. Get par exanp, ena dimoun li, li pran mari dimoun, li amenn dan so lavi, li pran fam dimoun, li amenn dan so lavi. Vedir sa mari dimoun la, sa fam dimoun la, se enn kiksoz ki devoue a linterdi dan so lavi. Amen. Vedir se pa mwa ki dir sa dan to lavi. Frer, ser, si to pran mari dimoun, to pran fam dimoun, to amenn dan to lavi, pa mwa ki pou tir sa dan to lavi. Twa, to bizin tir sa dan to lavi. Si to invit to lennmi kot twa dan to lakour, pou manze, bwar lor to latab, pou bwar dile, pou bwar dimiel lor to latab, apre pou mord twa o talon kouma enn serpan. Kisannla bizin tir dimoun la dan to lakour, mwa? Ouswa twa, twa bizin tir li dan to lakour? Twa bizin tir li. Ena zafer ki nou bizin konpran dan Rodrig, vous autres. Ena kiksoz ki Die pou fer dan nou lavi, ena kiksoz nou mem nou, nou bizin fer. Si ou amenn mari dimoun dan ou lavi, Die ki bizin tir sa dan ou lavi, ou mem bizin tir li, parski ou mem ki amenn li. Si ou amenn fam dimoun dan ou lavi, kisannla bizin tir sa dan ou lavi? Die ki bizin tir sa dan ou lavi, ouswa ou mem ou bizin tir sa dan ou lavi? Si ou permet ki ou lennmi rant dan ou lakour, dormi lor ou lili, roule lor ou lili, manze, bwar lor ou latab, ape dop ou touzour, pe anpwazonn ou touzour, kisannla bizin tir sa dan ou lakaz, dan ou lakour? Die ouswa ou mem? Ou mem ou bizin tir li, parski ou ki amenn sa la. Amen. Alelouya, glwar a Die. Mo espere ki zot inn bien beni par se mesaz. Amen. Soyez fortifiés, soyez bénis. Amen, amen. Alelouya, glwar a Die.